Norok tini Jantar Mantar o phaimani no bahai khe norok wngkha tei koi din rok nangkha norok sokphaimani oro? O, belai belai hambai. Khorang nini ang bwkhaktwi. Tini chwng tabuk bwsajak Delhi Jantar Mantar o. Jantar Mantar Tipra Motha bai jugal rijak, ebong chini Sikla Motha YTF bai rijak. Chini main dabi jeta Greater Tipra. Greater Tipraland sanwi Delhi Parliament o cholakalin chini Tripura ni je khorang abo sara Bharatborsho ebong bibhinno desh o chwng abo pirnani bai chwng tini aro khorang chiriklai chwng joto kuthumlaijak. Chini siklarok, chini TWF ni jara phainairok jotono chwng khub kosto khai Tripura ni chwng tini phungo 7ta somoi Delhi ni phai sokphaijak. Ahai phano chwng bwkha tongthogo, chini khorangno Delhi Jantar Mantar o Parliament ni bwskang rok bwskang chini kokno chwng pirnani bai phaimani je Tripura rajyogo Greater Tipraland tamoni bai chwng nang. Greater Tipraland Tiprasarni bagwi nangwi tongkha, jehetu chwng nungwi tongkha Tripura rajyo twi, chwng kosoptwi kosoptwi amno tola kwlai thangkha. Bo bwskango chwng jodi khorang chirigwi chwng tikhlaiya, jodi chwng jodi Greater Tipraland maya hwnkhe, i hasakan theke chini Tiprasarok kumui pala kwlai tongkha. Aboni bagwi Bubagrani nahormung, Bubagrani chirikmung, Bubagrani chwng logi rigwi Tripura rajyogo chini Greater Tipraland manani bagwi chwng tini Jantar Mantar phaiwi. Chini kwbangma tini onek, bishesh khe Dhalai jela theke chwng phainani bagwi aro joto ready tongmani, kintu chini train o jaga kwrwini bagwi, jaga wngyani bagwi onek baksa chini borok phaimaliya aro chini Jantar Mantar. Ahai phano borok bo Tripura rajyogo bibhinno jagao songothon bibhinno bhabe tini chiriklaijak, jemon tini Monu elakao tini aro bo kuthumlaijak panda, Mandai elakao bo kuthumlai panda chiriklai chini Jantar Mantar je khorang tisagwi je chini kok samani, abono khorang yachagwi chini elaka bibhinno Tipra Motha, YTF ni chini siklarok joto bwsajak, joto songothon kwrak khaiwi ebong Tripura rajyogo abono kaham khai pirnani bagwi je Greater Tipraland sobche nangkukmani abono ses kok wngnai, abono pirnani bagwi tini jotono sara Tripura rajyoni sathe, Delhi ni sathe sathe sara Tripura rajyoni joto chini siklarok, chini Tipra Motharok thansa wngwi tini slogan chirigwi tini slogan tisai tini kok sago, dakti dakti ni Greater Tipraland Tripura rajyo chalok khainani ongthok. Sal bwswk romwi norok o choba khainai? Chwng tini Jantar Mantar tini phaikha, khwna bo thik amo ta haino phungni 9ta theke.